Аллахтың диніне сақыра, тыйғандарынан тыя, һәм дә Аллахтың әйткәненә сақыра тиен. Үҙебеҙҙең халҡыбыҙҙы, әлбиттә, шул ҡамап алған, урап алған эскелек бәсеткә йөрмәгән кеше, өлкәнәйһә бәсеткә бары кәрәк, ләкин уның шул иналмаған, элек йөрмәгәс, ул ҡурҡа. Был донъяла ла һәм дә икенсе донъяла ла бәхетле булыр өсөн. Улар намаҙын да уҡый, ураҙаһын да тота, эшҡыуарлыҡ менән дә булыша. Өлкән бер бабай, һаҡаллы, күңелемдән нимә сыға, үҙемдең телендә еткерә алам беренсенән. Мәҫәлән, нисек ураҙа тоторға, нисек ураҙа боҙоламы, юҡмы. Русса теге күп, башҡортса юҡ бит инде. Ошо эштәребеҙҙе башҡорт теленә алып барабыҙ, Аллаға шөкөр. Аслында Пәйғәмбәр саллаллаху алейһи ва саллям теге әйтә бит инде, ҡыҙ кешене бер нисә теге сифатына ҡарап һайлайлар. Иң беренсе сифат ул динле, әҙәпле, әхлаҡи ҡиммәттәргә эйә булған. Һәм дә өсөнсөһө, кемдә кем минең исемемде, ягъни Мухаммад саллаллаху алейһи ва саллямды, ягъни һинең исемеңде ишетеп, уға саллаллаху алейһи ва саллям дип салават әйтмәһә, үҙенән алыҫ әйтһен дип. Пәйғәмбәр саллаллаху алейһи ва саллям амин дип әйтә. Мине бәләкәй саҡта кәртәсәйем мәсеткә йөрөттө. Мәсеттә гел һәр бер йома мин яңғыҙ булдым. Шул балалар башҡа булмағаны. Хәҙер шул мәсеттәрҙә яки диндә хәлдәр нисек? Менә йәштәр бармы мәсеттә? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вассалату вассаламу аля саййидина Мухаммадин ва алейхи ва сахбихи аджмаин. Бөтөн ғаламдарҙы юҡтан бар ҡылыусы Аллаһ субханаһу ва тәғәләгә күңелдәребеҙҙән маҡтау булһайны һәм дә ер йөҙөнә ебәрелгән бөйөклөк пәйғәмбәребеҙ Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллямға салауат дуғалары булып торһайны. Амин. Һинең һорауыңа килгәндә, әлбиттә, аҙаҡҡы йылдарҙа, аҙаҡҡы теге дәүерҙә, тип әйтәйек, ваҡыттарҙа мәсеттәрҙә йәштәр күбәйҙе. Аллаға шөкөр, улар күп. Теге элек бит инде һин әйтмешә барһам өлкәндәр генә, берәүҙә юҡ дип. Хәҙер Аллаға шөкөр, дәрестәрҙе, төрлө дини мәжлестәрҙе йәштәр бик-бик ҡыуанып, шатланып килә, ҡушыла. Хатта мына беҙ Рамаҙан айында үткәргән ифтарҙарҙа ла беҙҙең инде айырым бер өҫтәл булып тора, унда беҙҙең балалар, үҫмерҙәр килә, ултыра, ашайлар, күрәләр тигән. Бының бик ыңғай һөҙөмтәләре күп инде. Беренсенән, рус әйтмешә, теге барьер тигән нәмә мәсет менән кеше араһында юйыла. Кеше бит инде мәсеткә йөрмәгән кеше, өлкәнәйһә бәсеткә бары кәрәк, ләкин уның шул иналмаған, элек йөрмәгәс, ул ҡурҡа бит инде. Инергә кәрәкме, юҡмы икән, яңылыш эшләп ҡуйһам нимә булыр икән, белмәй ҡурҡа инде. Яғни ғөмүмән әйткәндә, кеше яңы үрҙәргә ынтылырға ҡурҡа бит инде. Алда берәмә лә беленмәй, нисек булыр, шулай уҡ мәсеткә инеү лә шулай инде. Бала саҡтан йөрөһәгәс, уже уларҙың барьер юҡ, улар үҫмер саҡта ла инәсәк, ҡартайғас та инәсәк, Алла йөрһә, улар мәсетте үҙ итә, үҙенеке итә һәм дә рәхәтләнеп ында килеп ғибәҙәт ҡыла ала инде. Мин күрәм, хәҙерге йәштәр күбеһе, тип әйтергә була микән белмәйем, күбеһе микән эсмәй һәм тартмай. Ул ысын шулай микән? Әллә мин үҙем эсмәгәс, тартмағас, минең таныштарым да шундай микән? Хәҙер хәлдәр нисек? Мин үҙем дә әйтә алмайым, ундай окружениелар аралашып йөрмәгәс. Ғөмүмән әйткәндә, әлбиттә, халҡыбыҙ араһында уҡымышлы, алдынғы ҡарашлы, динебеҙҙе яратҡан, динебеҙҙе һөйгән, динебеҙҙә ныҡ баҫып торғандары күбәйә башланы, Аллаға шөкөр. Был әлбиттә ҡыуаныс хәл һәм дә үҙебеҙҙең халҡыбыҙҙы әлбиттә шул ҡамап алған, урап алған эскелек темаһы ла бит инде насар ғәҙәт бит инде, гонаһлы эштәр. Йәштәр быны күреп, аңлап, Аллаға шөкөр, хәҙер теге тенденция бара, эсмәҫкә, тартмаҫҡа, динебеҙҙе ҡабул итергә, матур итеп тулыһынса ураҙалар тоторға, намаҙ уҡырға. Яғни элек бит инде беҙҙә нисек, мәҫәлән, кеше динле кеше, намаҙҙа булған кеше тиһәләр, беҙҙең башта намаҙҙа, мәсеттә генә тәсбих тартып ҡына ултырған кеше күҙ алдына килә. Өлкән бер бабай, һаҡаллы, мәсеттә генә ултыра, намаҙ ғына уҡый, тәсбих тарта, бөтөн уның эше юҡ һамаған. Ләкин аҙаҡҡы ваҡытта, Аллаға шөкөр, ул стереотип тип әйтәйек, төшөп ҡалды. Күп йәштәребеҙ эшҡыуарлыҡ менән булыша, спорт өлкәһендә эшләйҙәр, уҡыталар, төрлө фән өлкәһендә эшләйҙәр. Улар намаҙын да уҡый, ураҙаһын да тота, эшҡыуарлыҡ менән дә булыша. Ләкин Аллаһтың алдында бурыстарын үтәйҙәр инде. Шуға күрә был әлбиттә яҡшы күренеш инде.
Яштар араһында неме радикализм деген бармы? Әллә ундай булманымы? Нисек әйтергә, ундай нәмә нык безнең Аллаһка шөкер безнең ердә әйтәк, ундай нык теге таралмагас әйтеп булмай. Бәлки икенче теге өлкәләрдә, икенче җирләрдә бардыр инде, ләкин кыска гына әйткәндә, ни өчен улар барлыкка килә, ни өчен улар теге мәсәлән кешеләрнең башын бутай. Асылында ул гыйлем булмау инде. Мәсәлән теге гыйлемде бүлеп кенә алу, гыйлем теге тулыгынча русайта комплексный подход юк. Кешеләр теге өҙөп кенә кайдандыр интернеттан банан тегенән алып гыйлем алалар да, шуңа күрә шундай бәлки нидер теге кешеләр бардыр инде. Ләкин гомумән алганда безнең үҙебездә күп яшьләр, өлкәннәр дә инде Аллаһка шөкер хәзер теге асык, тура, яхшы диндә инде. Бул әлбәттә куандыра. Һәр менә башкортса алып барагыз блог ул дини темага. Нимәгә башкортса дип ондай проект башланды? Башкортса булган дип. Ни өчен без башланык? Чөнки асылында безнең динебез теге бездә тик, мәсәлән, мин үзем генә намаз укырга, ураза тотарга түгел, Аллаһ Субхану Тәала Коранда әйтә, һезнең арагызда шундай булһын ди, шундай кешеләр дә, кемнәр дә Аллаһтың диненә сакыра, тыйгандарыннан тыя, һәм дә Аллаһтың әйткәненә сакыра ди. Ягъни бул уңган кешеләрдән булыр ди, ягъни уңышка өлгәшкән кешеләрдән булыр дип әйтелгән. Ягъни бул безнең динебезнең асылы дип әйтелгән. Без теге үзем мин һау, сәламәт, Аллаһтың юлында, ләкин үземнең күршем насар юлда кайгыла йөри икән, насар бәлагә тарыны икән, мин ситтә генә торып, мин яхшы дип карап тора алмыйм. Ягъни мин уга ярдәм итәргә тиешмен. Шулай ук диндә лә Аллаһтың динен өйрәтергә, төрле насар гадәтләрдән, ата-әсәңә хөрмәт итү, эсмәскә, тартмаска, гаиләңдә бәхетле булырга һәм башка. Ягъни ул динебез бит инде эшләнгән шулай. Бул дөньяла һәм дә икесе дөньяла бәхетле булырсың. То есть Аллаһтың әйткән сүзләре безне бәхетле итә бит. Шуңа күрә ни өчен башкортса, чөнки үземнең телемдә саф башкортса, мин үземнең күңелемдә нимә бар, күңелемдә нимә сыга, үземнең телемдә әйткәр алам беренчедән. Яхшы дип әйткәрәм, ягъни инде булырга мөмкин теге һин һөләң матур, ләкин теге инде теге күңелдән сыкмай, һин теге паша булган дигән һәм. Була бит инде теге ихлас күңелдән, үзеңнең телеңдә матур итеп теге һөләң бит инде. Нисек бар? Ул бер яктан, икенче яктан үзебезнең туган телебездә дини теге гыйлем биргән, дини мәгълүмат бик юк дигәндә була инде. Мәсәлән, нисек ураза тотарга, нисек ураза бозыламы, юкмы? Уразаның мәсәлән фазиләтләре, уразаның бөеклеге, ни өчен улай? Мәсәлән, Коръән уку дәрәҗәһе, намаз, нимә ул намаз, ислам диненең шаһадат сүзләре нимәне аңлата, ни өчен без бер Аллаһка гыйбадат кылабыз, ни өчен Аллаһка тиңдәш килтерергә ярамай һәм башка. Ундай гыйлемләр юк. Русса теге күп, башкортса юк бит инде. Кайбер кешеләр үзләренең телендә теге тыңларга килә бит инде. Ул икенче яктан динебезнең дә монда ни бар? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ул бит инде теге шугатлан безгә пример для подражания, русайта үрнәк булып тора бит инде. Уның шунда үзенчәлеге булган, кем менән һөйләшәлә, кем менән аралашалар, ул ни теге уйлаган Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи миңа теге махсус теге внимание бирә дип инде. Ягъни ул миңа особый теге внимание биреп мине һөйләшә дип уйлаган инде. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи шундай теге ни булган, сыйфаты дигән, ул һәрбер кешегә үзенчәлекле подход таба белгән инде. Шуңа Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи кайбер сахабалар белән һөйләшкәндә, Коръәнда хатта өйрәткәндә лә, онда теге арабтарда диалект булган. Мәсәлән, бер сахаба бул диалектта һөйләшә, бул икесе диалектта һөйләшә. Хатта ул диалектларны ла үзгәртеп, уларның диалектларында теге һөйләшергә кайсакта аралашкан инде. Ни өчен улай? Мәсәлән, һинең диалектта һин һөйләшкән нидә һиңа әйтәләр, уже якын бит инде. Һин уже информацияны икесе кабул итәң. Ягъни ул Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның бөек бер инде теге сыйфаты, аның инде бөеклеген күрсәтеп тора инде. Шуңа күрә үзебезнең телдә булмагас, үзебезнең теге ошо эшләребезне башка телдә алып барабыз, Аллаһка шөкер.
онлайн площадкалар алабыз десек, біздің Турайыл медиа деп аталайын социаль селтердерде һез уны таба алабыз. Турайыл медиа деп атабыз. Біздің Шамонино мәсҗидендә офлайн да укытабыз, онлайн форматта да укытуларыбыз бар. Тәҗвид, әлифба, гарәп телен өйрәнү. Шул һәм дә фикъһында да укытабыз. Шуңа кемдер онлайн форматта видео дәресләр карарга килә, шунда кушылып карай ала инде. Кемдер эргәтирәләшә, булай офлайн дәресләргә килеп, мәсҗидләрдә ултырып гыйлем ала инде. Шамонино мәсҗиденә әгәр һез садака аксата ярдәм иткә килһә, ошонда сыга картинка, онда һәрбер ханда һәм видео астында кирәкле реквизиттар бар. Әгәр һез Шамонино мәсҗиденә һәм шул шулайтып садака ибәргә килһә. Үҙемдең дә ул проблема, күп яшьтәрҙең дә проблемаһы нисек егеткә кәләш табырга, кыз кешегә егет табырга. Берни бармы? Нисек кәләш табырга тигән. Проблема кемгәдер дурыдыр инде. Аслында Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә инде, кыз кешене бернисә сыйфатына карап хайлайлар дип. Хадистә әйтелә, мәсәлән, кеше уның статусына әйтәгәндә, байлыгына карап, уның нәселенә карап, ягъни ниндәй нәселдән, тукымы ниндәй дип, һәм дә уның матурлыгына карарга була инде. Һәм дә уның динлегенә карап була инде. Һәм дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, динлегенә, әдәплелегенә карап алыгыз, һез булырһыгыз, отышлардан булырһыгыз дип. Әйтмәйек, матурлыгына нәйенә карамаска тип, ләкин иң беренче сифат ул динле, әдәпле, әхлакый кыйммәттәргә ия булган хайларга кирәк инде. Нисек алырга, но безнең башка егетләрнең әдәрәк нәй булырга кирәк, кыюрак булырга кирәк, курыкмас кирәк, рус әйтмәй шустрее булырга кирәк, чөнки безнең егетләребез кызганса каршы әдәрәк ирәгендә шустресе итмәй инде егетләргә. В этом плане безгә кыю булырга кирәк инде. Кызларга егетләр активный була, кызлар булай да сыга. Мин дә һәрбер видеоның азагында кунак бер нимә һәйләй шигырмы, бер факт әйтәме кызык, яки һезнең берендә әйтер худагыт бармы, яки аят, хадисмы, ну шул видео берендә кунак шунда нимәләр һөйләп куя. Так, нимә дип һөйләгән? Безнең Рамадан ае турында һөйләм була. Һөйләгез. Так, безнең Рамадан ае бара бит инде. Рамадан ае бугас, Рамадан ае турында һөйләйм инде. Бул бит инде безнең бөек айдарның бере, һәм дә бул ай Аллаһтың рәхмәт ае дип әйтергә була. Айдарның султаны. Бул ай форсат ае, бул айда каршы алган кеше, бул айды 100% ул гафу ителә, әгәр дә ул ниндәйдер адамдар эшләһә инде. Бер Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям хадисе иткә төшә, онда Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям шунда хәбәр әйтә. Имам булып ул һөйләгән урыны бар, бигрәк урында инде. Шул минбар дип атала. Шул минбарга беренче азым эшләйде, амин дип әйтә. Икенче азым амин, өченче баса амин дип әйтә. Һәм дә сахабалар һора, я Расулаллах, һин элек баса торганың менгәндә, ләкин амин дип әйтмәнең. Ягъни амин дип Хасан әйтә. Берәү дуа кылга, һин амин дип әйтәң бит. Булар дуа кылган кешене берәүдә ишмәнек, ләкин һин амин дигән. Ни өчен әйтеп әйттең тиһә? Миңа Җибраил галәйһиссәлам төштеләр ди, шунда хәбәр әйтте. Кемдә кем Рамадан аен тап итеп, ягъни Рамадан аен каршы алып та уның гунахтары гафу ителмәһә, Аллаһ субхана ва тааля уны үзеннән алсайтын дип әйткән. Yani Җибраил галәйһиссәлам. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям амин дип әйткән. Икенче нимәгә амин дип әйтте ди? Җибраил галәйһиссәлам әйтте ди шулай. Кемдә кем ата-әсәһен картлыкта осратты, ягъни картлыкта тап итте, улар өлкән хәлдә, өлкәннәр ата-әсәһен я берәүен генә, һәм дә ошо карап, уларны хөрмәтләп, уларны артынан иештереп, уларны өлкән сакта ул кеше бала макбулатын шуларда карап савапка ирешергә була күп. Һәм дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга Җибраил галәйһиссәлам әйтә, кемдә кем шул ата-әсәһен картлыкта осратып та уның гунахтары гафу ителмәһә ди, Аллаһ Таала үзеннән алсайтын ул кешене дип әйтә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям амин дин. Һәм дә өченчесе, кемдә кем минең исемемдә, ягъни Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллямда, ягъни һинең исемеңдә ишетеп
уға саллаллаху алейхи вассалам деп салават айтмаһа, үҙенән алып әйтһен дип, Пәйғәмбәр саллаллаху амин дип. Шуңа күрә был ай форсат айы, төрле теге нейҙәр аша, изгелектәр аша Алла Тааляның рәхмәтенә ирешәйек. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Рәхмәт барыгыҙға, кем лайк ҡуя һәм репосттар эшләй. Һәм дә ҙур рәхмәт бағыусыларға. Әгәр ҙә һеҙ каналға аҡсалата ярҙам итке килһә, экранда күрәһегеҙ QR код. Ул эшләй Тинькофф банкы аша. Һәм дә Boost Donat сайтына видео аҫтында һылтанма бар. Һәм ул Boost сайтында ҡайһы саҡ айырым махсус видеолар сыға. Рәхмәт һеҙгә, кем ҡараны. Репост эшләгеҙ, лайк ҡуйығыҙ.